Facts. Dengue, Idol Dennis kami. Nagbalag manen ti City Office iti Siyudad Dilawag po iti panagraira iti dengue iti reto yung rainy season iti lain kalman narway iti napanagpa-check up at iti ni confine nga nagsakit iti dengue gawa pa lang sa reto on and off nga panaguriguro na para iti temperature iti bagi dagitay ububing kaduan na iti ubing iti nakita tayo Idol Bernard nga istarek masapa iti amo tayo nga kapsat nga istarek iti hospital gabo ko iti nangato nga gurigor ti symptoms iti dengue ket iti ag backfire as pamitan iti agsakit ti ulo ken on and off iti gurigor ken agmamayo iti masang ubing so numarik di ka sa symptoms segun ti City Office sigsiguden iti agpa-check up iti hospital tapos na-examine iti tahara ang gastamitan iti blood chemistry iti bagi iti may samatamaan iti dengue fever iti nabintas Idol Bernard iti set up iti Lawag City General Hospital gabot ang presyaran teman sa referent data Idol Bernard iti LCGH Lawag City naglawag ayan dito emergency room nada na segregate iti pangpedia pagbaket kin nadumapay dagiti misterek apag mo ba lang ket na lokpandan dati ridamon sandar na kan dagiti nurses ijay nga naka-duty kadagiti sumret nga pasyente Idol Bernard so makaikawang ko na man sa very approachable ken accommodating dagiti staff dagiti nurses iti Lawag City General Hospital nga dagiti adamit dagiti rimar nga dagiti ket nagsublin dati normal nga temperature dagiti platelet iti daras dagiti napektaran iti dengue adalan dagiti na confine gabota sa antay nga ginmaba dati hanggang nag-stabilize dati platelet iti pasyente hanggang samitan dapat lang iti gurigor da segon kaya iti doktor iti LCGH iti Siyudad iti Lawag dagiti sintomas pagsakit ti ulo at ay madibagbagi agmamayo so kanas tinitang sisigod kagitoy sabi kastakit maasandaran iti medical nga panakatami iti pasyente nga saan na tayo panag-set medication kadapat ito yung nagawang practice tayo ng Bernard dapat ito na Hindi, taaso na yan. iti papaya iti bulong iti papaya kaya makaagas kung kuna denggigin ko lang si Dr. Ket umisin dalang kasi iti bagang Idol Bernard yung madami dagiti nakaibaga nando tayo mong pespestakan dati bulong na dito bug na ket giant nga medyo makatulong met iti panag normal iti bagis dagiti mapagtaran iti dengue Idol Bernard kuranti ko nga Dr. Ket papisahan jay ko immune system resistensya ti sa pasyente so malaban na dito badi nga maliklik na iti dengue iti latest data iti from January to June Idol Bernard hindi ba naglito po din naman tayo kaya dito adaan iti 48 cases iti dengue iti Siyudad iti Lawag iti update no kung saan ta adto iti naman iti kalman nga napan nagpa-hospital, nagpa-check up, gaw pa lang kanatoy anan of Agurigor, Idol Bernard. Kuna iti City Office, masawag practice, dati pa nagdadalos ka gawlaw, na direktin norno, nga dandunong itang arubayan, masapol nga ikatan, dati paso, nga saan nga nakatiwangwang, masapol, dati panang itakpog, at dunong tumitilikan, iti panagurnong iti danom, nga pagumukan iti lamok, nga carrier iti dengue. In short, cleanliness, Idol Bernard, iti masapol, nagkasagata awan, iti pagumukan, tilamog, iti arubayan, iti pagtingan. Dahil kinarok, botbot kumulmula, masapol nga patpatin, ikatanan, dahil iti hanganasken, nagkasagat na daros, iti aglawlaw. No, dahil iti stagnant waters, iti nga arubayan, kasubay iti kanal, masapol nga dalusan, sabi na awan, iti pagumukan, pagitlugan, dahil iti lamog, programa kan. Kunamit iti producer, kunamit iti Provincial Office, Idol Bernard, ti Lawag City, Batak, kenda dumapay, iti Eastern Park, iti Ilocos Norte, iti napagtam ti dengue, umigabuka, ito rainy season, nakos pasaran, nagsugod pa, iti bulan, iti June, July, o September, iti peak, iti dengue,
iti bukod sa nga lugar, yung sofa, ang pa iti Musay, iti Tenge, iti sa Tilagun, ang pa iti Tenge, iti Siyudad di Lawaga. Update pa lang, Tenge, Tilawag City, Idol, Dennis Alipio, Tatak, RMN.